Person. Level 23. Mundur malah. Nabi ini kelewat malah sholat. Oh. Nah, sholat. Dintang sholat sholat itu kode. Sampai sholat. Sholat itu kode udah tidak usah. Ganti yang semalus nabi. Tapi ternyata itu. Dari pinggangan tayamum tayamum nggak tahu tak nggak tahu dari tayamum ki untuk yang gede tuh besar oh rendah ngerti apa sih bisa kali akan melewati ini nanti ya berangkat itu Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar Mutakabir ya Holiku ya Barik ya Musawwir ya Ghafar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mundiru ya Sami ya terus terus sih om yang mau ya mudilu ya sami yang mudilu ya sami ya awal karena ini kok error kode tuh si error lagi si karena maksudnya kok gak ini salah kita dari awal dulu beli ini jadi Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Ya asmai kalusna ifilana gini salah lu salah tuh iki kita asmal lisane rumah tak urut ya wa ya robana antala kesuruna ridoka matuguna dunyana wa umrona ya rahmanu ya rahim ya maliku ya kudus ya salam ya mu'min ya muhaimu ya aziz ya jawabu ya aziz ya jabbaru ya jabbaru ya alim ya orang ya jabbaru ya alim oh berarti masih ngerobat kue apa ya? Salah kok ya jatuh mutakabir ya jatuh mutakabir ya dari apa mau jangan lali nah lali sekali kita nah aku lali biasanya sekali itu loh dan awal sampai oh, paling kan malah paling dari awal sampai akhir ya. Di asmai kalau saya lu sekali kita ya ya bagus ya sama Alina Ali ya salam ya ya salam ya Mu'min ya Mu'min ya Aziz Ali ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Malik ya Qudus lo kok malah dari yang sama nih
Bi asmai karupai kelana lumana. Salah tarak biasa. Ya salamu ya mukmin. Ya mukmin ya aziz. Bisa. Apa? Lanjut nih. Ya Rahmanu ya Rahim. Ya Rahmanu ya Rahim. Ya Maliku ya Kudus. Ya Rahmanu ya Rahim. Ya Maliku ya Kudus. Yes. Sudah tak sampai kita. Ya Allah ya. Ya Allah ya Rabbana. Hidupkan makhlukuna dunia wa urana. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus. Ya Salamu ya Mu'min ya Muhammad ya Aziz. Ya Jabbar Mutakabir ya Khaliku ya Barik. Ya Musawiru ya Wafar ya Koharu ya Wahab. Ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Mu'min. Salah. Nggak no, mau ruwet loh, kalau urutannya rapor tuh. Ya Rojaku, ya Fata, ya Alimu, ya Kobit. Kobit loh. Ya Rojaku, ya Fata, ya Alimu, ya Kobit. Ya Muenu, ya Aziz. Sekali lagi berarti nek lali. Ya Jabaru, ya Kabir. Ya Jabbar Mutakabir, ya Khaliku, ya Barik. Ya Musawir, ya Ghafar, ya Qawaru, ya Wahab. Ya Razaku, ya Fatah, ya Alimu, ya Alimu Ta'ali. Salah, ya Alimu, ya Kopit. Ya Alimu, ya Kopit. Oh iya, ini Jabbaru yang lali. Ya Jabbaru, ya Kari. Ya Jabbaru, ya Kari. Ya Jabbar Mutakabir. Ya Jabbar. Ya Jabbar Mutakabir, ya Khaliku, ya Barik, ya Musawir, ya Ghafar, ya Qawaru, ya Wahab, ya Razaku, ya Fatah, ya Alimu, ya Qabir, ya Basiru, ya Hakam. Ya Basiru, ya Hafid. Ya Basiru, ya Hafid, ya Rafiu, ya Mu'in. Oh, ternyata memang belum hafal. Sebagian ini hafal. Ya Musawir, ya Hayy. Ya Musawir ya Ghafar ya Qawaru ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Qabir ya Bani ya Basitu ya Hafid ya Basitu ya Hafid ya Rafiu ya Mu'iz ya Musawir ya ya Ghafar ya Qawaru ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Alimu ya Qabir. Malah ya aduh malah ada tilali nanti ya Allah. Mundur nanti ya ya nali ya, ya Alimu ya Kopit ya Alimu ya Kopit ya Jo ya Jabbar Mutakabir ya Khaliku ya Barik ya Musawwir ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Qabir ya Basiru ya Hakim ya Basiru ya Khafid ya Basiru ya Khafid ya Rafiu ya Mu'iz ya Musawwir ya Musawwir ya Hakku ya Musawwir ya Ghafar Musawiru ya Ghafar ya Qahhar ya Wahab ya Razzaqu ya Fatah ya Alimu ya Qabir ya Basitu ya Hafid ya Mu'iz ya Basitu ya Hafid ya Basitu ya Hafid ya Rafiu ya Mu'iz ya Basitu ya Hafid ya Mu'iz ya ya Rafiu ya Mu'iz ya Rafiu ya Rafiu ya Mu'iz Musawiru ya Hakku, ya Musawiru ya Ghafar, ya Qaharu ya Wahab, ya Razaku ya Fatah, ya Alimu ya Qabir, ya Basiru ya Hakku, ya Basiru ya Hafid, ya Basiru ya Hafid, ya Rafiu ya Mu'iz, ya Basiru ya Hafid. Ya Musawwir ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Qabir ya Basit
Ya Basitu, ya Hafid, ya Rafi'u, ya Mu'iz, ya Mudillu, ya Sami, ya Bashiru, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabiru, ya Halim, ya Adimu, ya Ghafur, ya Syakuru, ya Ali, ya Khabiru, ya Ya Kabiru, ya Hafid, ya Kabiru, ya Hafid, ya Mukitu, ya Hasib, ya Mukitu, ya Mukitu, ya Hasib. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Adlu, ya Latif, ya Rabbi, ya Ali, ya Adimu, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafid, ya Mufid, ya Hasib, ya Jalilu, ya Karim, ya Rabbi, ya Mujib, ya Wasi'u, ya Hakko. Ya wasi uya hakim. Ya wasi uya hakim. Ya wadudu ya majid. Ya wasi uya hakim. Ya kabiru ya hafid. Ya mukibu ya wa. Ya mukibu ya hasib. Ya mukitu ya hasib, ya jalilu ya karim, ya rofibu ya mujib, ya wali ta'al, ya wasi'u ya hakim, ya wasi'u ya hakim, ya wadudu ya majid, ya kabiru ya hafid, ya mukitu ya hasib, ya jalilu ya ya Jalilu ya Karim, ya Rofi, ya Rofi, ya Mujib, ya Wali Muta'ali, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Masjid. Oh, ini sebel udah melaku ya. Ya Kabiru, ya Hafid, ya Mujitu, ya Hasib, ya Jalilu, ya Karim, ya Rokibu, ya Mujib, ya Wasi'u, ya Hakim, ya Wadudu, ya Majid, ya Ba'isu, ya Ya Majidu. Oh, bener loh. Apa-apa lagi? Lanjutannya, Pak. Ya Ba'isu, ya. Lali. Mesti ngomong. Ya Ba'isu, ya. Syahid. Ya Basi. Ya Ba'isu, ya. Ya Ba'isu, ya Syahid, ya. Ya Haku, ya Wakil. Ya Jalil, ya Jalil. Ya Jalil, ya Karim, ya Rahim, ya Rahimu, ya Mujib, ya Wasi'u, ya Hakim, ya Wadudu, ya Majid, ya Ba'isu, ya Syahid, ya Haku, ya Wakil, ya Qawiyu, ya Matin, ya Waliyu, ya Hamid, ya Musi, ya Mu'bi, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Mu'i, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Musi, ya Mu'bi, ya Mu'i, ya Musi, ya Mu'bi, ya Mu'bi, ya Mu'i, ya Mu'bi, ya ya Mu'idu, ya Musi, ya Mu'bi, ya Musi, ya Mu'bi, ya Mu'i, ya Mu'idu, ya Mu'bi. Nanti kan lagi di wakafnya berarti jadi ya mau berarti ya mau itu ya mau itu ya Ba'isu, ya Hakim, ya Ba'isu, ya Syahid, ya ya Ba'isu, ya Syahid, ya Haku, ya Wakil, ya Qawiyu, ya Matin, ya Waliyu, ya Hamid, ya Muksi, ya Mu'ti, ya Mu'idu, ya Mu'ni, ya Mu'idu, ya Mu'idu, Mu'idu, ya Mu'i. Ini salah. Kok Mu'i itu? Mu'i. Mu'i. Mu'i itu. Ya Ba'isu, ya. Ya Ba'isu, ya. Ya Ba'isu, ya Syahid, ya Haku, ya Wakil, ya Qawiyu, ya Matin, ya Waliyu, ya Hamid, ya Muksi, ya Mu'ti, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Mu'itu, ya Hayu, ya Qayyumu, ya Wajid, ya Majidu, ya Wahid, ya Ahadu, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqadim, ya Mu'arid, ya Awalu, ya Akhir, ya Dohiru, ya Batin,
Ya wali muta'ali, ya baru ya tawab, ya muntakim ya afu, ya ra'ufu ya malik, malikal muki dal jalali wal ikram, ya musi ya muti. Oh iki. Ya mukasih itu ya aja. Ya musi. Ya mukasidu ya jami, ya goni, ya mughni. Malikal mulki dal jalali wal ikram. Ya mukasidu ya jami, ya goni, ya mughni. Ya wali mutali, ya Ya mani uyador, ya nafi uyador. Malikal kita jalan luar ikram ya muksitu ya jami ya goni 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 ya Malikal mulki dal jalali wal ikram ya muqsitu ya jami ya ghani ya mughni ya wali muta'al ya mani ya dor ya nafi ya nur ya muqsitu ya malikal mulki dal jalali wal ikram ya mujibu ya Ya muksitu. Ya muksitu ya jami, ya goni, ya mughni. Malikal mulki dal jalali wal ikram. Ya muksitu ya jami, ya goni, ya mughni. Ya wali muta. Ya. Ya mani uya, ya mani uya. Ya mani uya. Ya nabi uya nur ya hadi ya badi ya baki ya waris ya rois ya rois Ali ya rosidu ya sabu ya rosidu ya rosidu gerek pita kita ya 30 lo 30 lo ngeri lagi ya mani uya dor ya nabi uya nur ya di ya badi ya baki ya waris ya rosidu ya sobur azazala dikluhi langsung iya asmai langsung bukan latihan mana iya nah, langsung ngasal disana kabis kok pertama tekan air tekan kok bukan latihan naik latihan naik lah latihan naik sih sih dulu sih hasilnya jangan dong Aku hit. Oh, saya seperempat jam. Saya seperempat jam saja. Gimana pengulangannya kita sih? 85. 85. Kali ini ya latihannya ya. Kayak ya wis iso. Cuma kan nek dilangsung iso lali ya. Iya, iso ta. Oke, latihannya ke sana aja dulu. Di rak sana yang dulu isi. Nek lali nya kan. Romanya dari awal man. Lu. Kok pertama. Awalnya wis dilapin lali. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Yasmai kana. Loh, dia Pak saya hilang dah. Entar dulu. Sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbina. Wassalatu wassalamu li nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta mansuruna ridha kama duguna dunyana wa urana. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Qudu ya Sami'u ya. Ya Sami. Ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Kudus, ya Salamu, ya Mu'min, ya Muhammad, ya Aziz, ya Jabar, Mutakabir, ya Holiku, ya Barik, ya Musawru, ya Ufar, ya Koharu, ya Wahab, ya Razaku, ya Fata, ya Alim, ya Qabid, ya Basitu, ya Hafid, ya Mufid, ya Mufid, ya Razaku, ya Fata, ya Alim, ya Qabid, ya Mufid, ya Ya basitu ya hafid. Ya basitu ya hafid. Ya rofi ya muiz. Ya musawiru ya. Ya musawiru ya. Ya musawiru ya.
yang sungguh ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alim ya Qabid ya Basitu ya Rafiq ya Muki Qabid Qabid ya Basitu ya Qabid ya Rafiq ya yang Musawiru ya yang Musawiru ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alim ya Qabid ya Basitu ya Fit yang gitu ya ya Rofi Uyam ya Basitu ya Covid ya Rofi Uyam Nis ya Musawiru ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alim ya Covid ya Basitu ya Fit ya Basitu ya Covid ya ya Rofi Uyam Muiz ya Mudiru ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khobiru ya Halim ya Adimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Basiru ya Hafid ya Mukitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Rokibu ya Mujib ya Wasiu ya Hakim ya Wadudu ya Masjid ya Baisu ya Syahid ya Haku ya Wakil ya Kawiu ya Matin ya Waliu ya Hamid ya Musi ya Muti ya Muidu ya Mu'ni ya Muidu ya Muidu ya Mu'ni ya Mu'ni apa? Ya Muidu ya Muidu ya Ayu lu Muhyi Muhyi lu kak lu mau kan Muhyi Muhyi lu kak lu ya Muidu ya Mu'ni ya baik ya baisu ya hafid ya baisu ya syahid ya haku ya wakil ya kawiyu ya matin ya waliu ya hamid ya musi ya muti ya muidu ya muti ya mumitu ya hayu ya kawiyu ya muti ya wasiu ya hakim ya haku ya ya Mujitu ya Hayu ya Qayyum ya Mujib ya ya Mujitu ya Hayu ya Qayyum ya Mujib ya Mujitu ya Hayu ya Qayyum ya Wahid ya Mujitu ya ya Mujitu ya Mujitu ya Hayu ya Qayyum ya ya Wahid Wajid ya Muhyitu ya Hayyu ya Qayyum ya Wajid ya Musitu ya Wahid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Somad ya Musi ya ya Musi ya Muji ya Muhyitu ya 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 Muhyitu ya Hayyu ya Qayyum ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Somad ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqadim ya Muakhir ya Awalu ya Akhir ya Dohiru ya Batin ya Walim Muta'ali ya Baru ya Tawab ya Muntakim ya Afu ya Ra'ufu ya Malik Malikal Mulki Dal Jalali wal Ikram ya Muksitu ya Jami ya Goni ya Mi'ni ya Mani'u ya Ador ya Nafi'u ya Nur ya Hadi ya Badi ya Baki ya Waris ya Rashidu ya Sobur Azazala Dik Nubur stop aja 10 menit ya betul. Saya beda. 10 menit. Saya yang lainnya jam berapa? Bu. Tanggal 4 kurang dong. 8.25. Betul. Ada saya silap tak? Wes, betul. Ya ngomong terus. Ngomong terus ya Saleh. Saya siapa lagi? Nanti ganti jalur ngeri ya, nanti gue ngeri sampai terumpul. Gak tau, nanti 25 gue yang lain. Salah.
Ulangi dari awal lagi. Enggak, kena salah dari latihan. Iyalah. Kecilnya apa, Cil? Nah, tolong puluh tambah salah satu. Ya. Tetapi itu Asma'il. Asma'il. Level 24. Mas Mubin, tak soalnya. Kalian apa, Cil? Rak berobot. Jadi cuma tak akan ngapal ke, rak tinggal. Tak iso. Sale rak ngiki nek pandung iki ya iso. Ya pandung iki. Nah, kono wae wis apal. Nah, iki. Tapi mulai rak iso. Sik nang ngelbi. Tak tinggal wae. Nah, saiki kan ana iki iso ngomong sing nang robot. Nek biyen tak ono. Dah ya. Yo. Ya jalan. Bisa 10 menit kok. Iya. Latihan apa langsung aja? Langsung dulu. Hah? Langsung dulu. Apa nih? Ganti jalur lu. Ganti jalur ya, Mas. Latihan menen. Latihan menen ya. Oh, jajal sih ya. Nek lulus bareng ya. Ya jajal pertama apa lali? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbina wassalatu wassalam linabi hadirina. Yang walu ya. Lewasan. Ya jawab. Kok langsung salah? Wassalatu wassalam linabi hadirina. Ya awalu ya akhir. Kok ya awalu ya akhir sih? Yang pertama langsung salah. Habis. Berarti. Ya mu. Nanti ya. Ya, sih. Nanti.
Ya adim ya ya adim ya wakur ya sakur ya satu meter ya gini weh terakhir latihan silawis latihan menarisan weh kok pas jam 5 ALT kita sesok langsung isok ya indah sun dia sih FN loh ini FN ya lagi piye gitu terus sami di refresh. Refresh. Lera iso dipencet iki. Masa iki merene kembali ini iso. Mang yang mana? Lah 4 menit latihan bisa. Ya. Nek latihan nek lulus ya lulus. Ya. Nek nek ra nang salah lho. Ya. Ini. Mau bocor. Ya di video sore sampai ya. Nek. Ya. Ya lah. Yo, gua pengin. Rasa, rasa. Cuma penampakan. Bismillahirrahmanirrahim. Masih salah ini kok. Wassalatu wassalam lin nabiy habibina. Ya awal ya. Kok malah hilang nih. Adik. Wassalatu wassalam li nabi habibina. Ya Rahman. Wassalatu wassalam li nabi habibina. Ya Rahman. Ya Rahman. Kok hilang dah? Tadi dah. Ya. Ya. Ya Allah ya Rabbana. Anda makasih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wassalatu wassalam li nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana. Anda maksuduna. Hidauka matlubuna. Dunyana wa urana. Ya Rahman ya Rahim. Ya Malik. Ya Kudus. Ya Salam. Ya Mumin. Ya Malik. Ya Jepan Mutakabir. Ya Khaliku. Ya Barik. Ya Musawir. Ya Ya Rasulullah, ya Rasulullah,
Ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qaharu ya Wahab ya Razzaqu ya Fatah ya Alim ya Qabir ya Basitu ya Hafid ya Munqidu ya ya Basitu ya Hafid ya ya Munqidu ya ya Rafi'u ya Rafi'u ya Rafi'u ya Ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qaharu ya Wahab ya Razzaqu ya Fatah ya Alim ya Qabir ya Basitu ya Hafid ya Munqidu ya ya Basitu ya Hafid ya Rafi'u ya Mu'is ya Mudhiru ya Sami' ya Bashiru ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khabiru ya Halim ya Adimu ya Ghaffar ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafid ya Munqidu ya Sim ya Jalilu ya Karim ya Rafi'u ya Mu'is ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Baisu ya Syahid ya Haku ya Wakil ya Ya Ba'isu ya Syahid, ya Haku, ya Wakil, ya Kawiyu, ya Matin, ya Waliyu, ya Hamid, ya Muksi, ya Mukti, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Mu'idu, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Mu'idu, ya Hayu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Mujidu, ya Wahid, ya Ahad, ya Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, Muqtadir, ya Mu'akhir, ya Awalu, ya Akhir, ya Dohir, ya Batin, ya Wali Mutali, ya Baru, ya Tawab, ya Muntakimu, ya Afuhu, ya Ra'ufu, ya Malik, Malik Al-Mulki, ya Jalali wal Ikram, ya Muksitu, ya Jami, ya Goni, ya Mugni, ya Mani'u, ya Ador, ya Nafi'u, ya Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baki, ya Waris, ya Rasidu, ya Sabur, Azazal Adik. Wis, kok sesana ya, kok. Mana? Sesana ya, berarti ya. Sesak paling lulus, pas jam 5. Jam 5. Sesak paling masih so. Wis, pelatihan.